12 ndamukiza umwaka w'ibihumbi 2026 kaze muri kino kiganiro kiri mu rukurikirane rw'ibiganiro musanzwe mutegurirwa n'ishirahamwe Focode. Haravugwa ibinyegezwa ku muriro wadutse hari kuwa 31 ntwarante mwaka 2026, umuriro wadutse mu bubiko bw'ibigwanisho buri muri Brigade Logistique de la FDN beshi bita Cambazi. Mu gisirikare no muri leta niko barahumuruje abarundi ko igihugu kitatewe kandi babikora mu maguru masha, ariko bihutira kuvuga imvo yatumye ububiko busha ko ari sanganya riturutse ku muyaga nkuba. Ico bikoze nuko amakuru ava mu biro bikuru vya gisirikare avuga yuko umuriro wadutse isaha imwe gusa inyuma y'inama yari hejeje guhuza intwazangabo mu gisirikare cy'u Burundi. Mbere izo ntwazangabo zari zatandukanye zitumvikanye ku vyari ko bivugirwa muri iyo nama. Iyindi nkuru mbere inateye amakenga nuko ubwo bubiko bwahiye inyuma y'indwi zibiri gusa hari indege yo mu bwoko bwa Cargo yinjije ibigwanisho mu Burundi hari kuwa 15 ntwarante. Hambavu y'iyo ndege hakabavugwa n'amakamyo 18 yinjiye mu Burundi yuzuye ibigwanisho avuye kubipakira mu gihugu ca Tanzania. Ibyo bigwanisho byose bikavugwa ko vyari bivuye mu gihugu cy'u Burusiya no mu gihugu ca Kongo. Mbega none hoba hari isano riri hagati y'iyo nama yahuje intwazangabo kwa 31 ntwarante? Ibyo bigwanisho vyaje bivugwa ko vyavuye mu Burusiya na Kongo, be n'uwo muriro waturiye ububiko bw'ibigwanisho ukuri nukuhe? Mbega Focode ifise amakuru ameze gute? Mbega hoho ayo makuru muri Focode bafise yobahumuriza canke ahuye n'imvugo leta yatanze? Ngibi bimwe mu byo tugiye guca hirya no hino mu kiganiro cy'uno munsi. Kuri mikro muri kumwe na Gilbert Niyonkuru na Alice Hatungimana, ari nawe agiye kwakira abatumire ababwire n'indinganizo ya kino kiganiro. Urakoze Gilbert na Alice Hakizimana. Kiwe karacuga yesinzi. Ndabona yuguriye mikro. Turabumva ijana kwijana. Birakunze n'ibyawe abikunda ko tuvugana niwe najewe muri iki kiganiro n'abandi bose batagutumbiza ndabamukije amahoro y'Imana. Murakoze cyane, kaze muri kino kiganiro. Umutumira agira kabiri n'umusangwa ni Pacifique Ninahazwa arongoye ishirahamwe Focode. Turabaramukije kandi turabaye ikaze muri kino kiganiro Pacifique Ninahazwa. Mwiriwe cyane nanje ndaramukije umutumira agira kabiri n'umusangwa ni Pacifique Ninahazwa arongoye ishirahamwe Focode. Turabaramukije kandi turabaye ikaze muri kino kiganiro Pacifique Ninahazwa. Mwiriwe cyane nanje ndaramukije Mutama mbona impatuza gusangira ikiyago. Ndaramukije kandi abariko baratwumviriza n'abazokumva bose kino kiganiro. Murakoze cyane, kaze muri kino kiganiro. Nkuko twahora tubigenza mu bindi biganiro, niki kiza kuba gifise imice itatu. Mu gice ca mbere aba batumire duhejeje kwakira muri kino kiganiro baza kugaruka kuri uwo mucanwa uheruka kwaduka muri Cambaze, na cyane abasirikare bariko barafatwa gasakisaki n'ivyo mugenzi wanje Gilbert ahejeje kubashikiriza, hamwe mbere no kuvyononekaye kubera uwo mucanwa. Abariko baradukurikirana mwihangane mukurikirane igice ca mbere. Mu gice ca kabiri niho mushobora kuronswa ijambo mubaza ibibazo abatumire canke muterere ku makuru mwaba mufise canke kuvyo mwiboneye. Mu kurangiza kino kiganiro ari naco gice ca gatatu tuza kugaruka ku batumire bahanure, baterere, batera kamo kugira ngo akabi kabishe nkako ntikazokongere. Kino kiganiro rero muriko muragikurikirana ikibiriraho ku mihora ngurukana bumenyi X na Facebook vya Focode. Mugenzi wacu Floribert Nisabwe niwe ariko adufasha mu buhinga bw'ivyuma kugira ngo amajwi abashikire aho muri mu mpande zine z'isi. Ikiganiro gihagarikiwe na mugenzi wacu Gorodiano Niyungeko. Gilbert turashaka kwinjira mu kiganiro nyezina. Urakoze Alice Hakizimana.
ninahazwe. Claver Mbonimpa yaduteye agateka no musi tugiye guhera iwe. Petero Claver Mbonimpa twibutse abariko baradukurikira yuko ubuzima bwanyu nka bwose mwabuhariye ibijanye n'agateka kazina muntu. Mwaravyumvise cyo kimwe n'abandi barundi iberutse kuba kuwa 31 ntwarane aho ibigwanisho vyaturitse bihitana abatari bake mu banyororo mwibohero rikuru rya Mpemba. Gushika ubu nta kuri kuzwi kubitigiri nyezina by'abahitanywe n'amabombe uko bavubwe abakomeretse mbega ni bangahe basigaye bakurikiranywe gute. Uno musi gushika uno musi nta mutegetsi turumva yoba yaragiye kugarukira ku bari mu Mpemba. Imbere yuko twinjira rero mu kiganiro nyezina twagomba kubaza Petero Claver Mbonimpa nk'uharanira agateka kazina muntu gushika uno musi mbere muri ko muraja mu myaka y'ubutama, mbega hari amakuru mufise ku bitigiri nyezina ku vyabaye byahavuye bihitana abanyororo? Mbega ino nyifato ya leta yo muyibona gute ku bwanyu? Ivyabaye mufatiye ku kahise n'ivyo muzi n'ibikorwa vyanyu, mubona iyi leta koko itahura umunyororo n'agateka afise? Ego jire murakoze muri icyo kibazo mumbajije. Ibyabaye mu minsi iheze kuri ibyo bavuga by'umuriro wadutse mu ikambi iri ku Musaga iyo bita muri baze, ajya hose ndahazi kuko ndahaciye kenshi, nahakorera mu Mpimba kenshi, niyo ntitwaca imbere yaho. No mu Gisodaje narinjiye kenshi muri amakambi, hariho badutumiye, hariho amanama tugiyemwo, ni ukuvuga ko tuzi rero aho zirya kambi ziherereye. Rero twumvise birya vyabaye, twabimenye mu mwanya vyari bitanguye kuba nyene, kubera kuko twaronse ubutumwa bwanditse, amatelefone acana ko atubwira ngo tubatabarize barapfuye, ngo barashe ngo barabateye igihugu, abantu bo niko bavuga. Hanyuma baratundikira n'amasanamu tukabona hejuru mu kirere hose hariko haraka. Eka n'ukuri vyari biteye ubwoba n'agahinda, abantu bagira ati turapfuye noneho ntituramuka. Rero jewe mbonye maze kumva yuko wari muri baze hahiye ngo ahantu habitse ibigwanisho, bakavuga yuko ari umuriro wadutse uvuye ku muyagankuba, jewe ntivyantangaje cane kuko ibyo bintu by'umuriro ni ibintu abarundi bose bamaze kumva, bamaze kumenyera, bamaze kubona. Iyo hadutse isanganya, byatanda byita isanganya nk'uko nabo bama babyita isanganya ry'umuriro. Murazi kuva kera tumaze kubona aho imiriro yadutse, mbere ntangwe nko kuri ya soko y'i Bujumbura, murazi ko hadutse umuriro igasha, bagaca bavuga ngo ngo ni umucano wavuye ngo ku mabateri, ngo bari bafatanije ngo bifata umuyagankuba ngo isoko rirasha. Ariko tumaze kubitoza gato hirya no hino, twasanze ryaturiwe bafise intumbero barondera, irya soko rirasha rero riratokombera. Uravye rero nivyagiye birakurikira hirya no hino, uravye amasoko yahiye bose bavuga ngo ni umucanwa, ngo ni wadutse ngo mw'isoko. None uwo mucanwa waduka mu masoko yose tuzi nk'ekarenga 20 yaturiwe n'umucanwa. Mugabo mu nyuma twagenzura tukabaraba igituma ayo masoko asha, twasanze hariho intumbero baba barondera abazi umucanwa waduka gutyo, ahubwo baraziturira kugira bashike kucyo bashaka. Ibyo tuzobigaruka ko sinigwandaja mw'ivyo n'ido, ariko rero ngarutse kuri uwo mucanwa wadutse mw'ikambi ryo muri baze, jewe rero maze kumva
bimwe bimwe bivugwa maze kubaza hirya no hino nkumva ibyo batubwira ni ukuri ntibyantangaje mbere nujya nti ujya mu canwa si ukuvuga ngo avuye ngo si isanganya ryavuye ku muyaga nkuba ahubwo kurya ibindi byacuriwe nabyo nyene muri base baba baracuriye hari ikintu bagamije gushikako uti mbe none icyo kintu bagomba gushikako woba wumvise ko ari igiki twebwe twatohoje hirya no hino ari batubwiye bati burya rero hariho ibigwanisho byinshi byari byaje bivuye mu bindi bihugu bavuga mu Burusiya bavuga muri Tiki bavuga muri Shine ati ibyo bigwanisho rero byari bigamije kuja muri Kongo ati rero Burundi nabwo bwari bufise ibindi bigwanisho bwazanye kera atari ibigwanisho byari byavuye mu Burusiya naho nyene ati no muri Tiki no muri Shine ati n'ibindi byose byari bihasanzwe ati byari bimaze imyaka myinshi bidakora ati rero babona yuko ibyo bigwanisho byashaje ati niho baca bagenda bagira umugambi yuko ibyo bigwanisho bari basanganywe bobiturira bakadoca babwira Kongo yuko ibigwanisho byabo byahi kuri mufise hanyuma mwebwe mwakiriye gute mubona leta yitaho agati ya kumunyororo inyuma y'uwo muriro wadutse ukabahita tuca tukigaruka ko mukanya abanyororo nuko abandi banyagihugu bapfuye nuko abandi banyagihugu bakomeretse n'abanyororo barakomeretse barapfuye mbere gushika twebwe abanyororo twashoboye kumenya yuko hapfuye abanyororo indwi abo barapfuye kuko n'abandi barabonye ariko kuko baciye bugara imiryango y'amabohero abapfuye rero nduze bose batamenyekanye abanyororo ngo babamenye kuko baje gupakira ibiziga abanyororo bugaranywe abakomeretse bose ntabo bamenye mugabo murazi yuko no hanze hapfuye abandi bantu bazi ko umuvugizi w'igisirikare yavuze abantu 13 ariyo twari tugiye turatora hirya no hino abo bantu bararenga 13 bene kubera yuko twebwe dushitse abashika 18 rero kugira ngo agatera k'abanyororo karubahirijwe nabo bapfuye nituzi nyene bapfubwe nituzi imiryango yabo uko yabarose kugira bapfuye nka bimwe by'igitega byaba abanyororo bagacurirwa ntureye umucanga ukaduka bakavuga ngo nisanganya agapfa abanyororo amajana ngahe abo n'imiryango sinzi ko yamenye yuko abo bapfuye baravuze bati nuzo hiyahira ngo agandare ati n'akazi kiwe tuzomwirukako murumva rero abanyororo bo data ko bigorewe ari ikivumvu sinovuga yuko hari ikintu gushika n'ubu barabafasha nkuko ku makuru Petero Bavere Mbonimpa ku makuru avugwa yuko hari abanyororo barashwe bariko barondera kuyanyaga bazi yuko ibohero ryatewe bakaraswa n'abapolisi ayo makuru muri APRODH mwamura yaronka nemba muyafise abo barashwe n'abapolisi ibitigiri vyabo bingana gute canke byaciye mu nzira yihe kugira bigende uko oya nuko ibyo bintu twabibajije turabaza n'abandi bantu bakora mu ibohero n'abanyororo nyine turababaza ni ukuri ibyo bintu yuko abapolisi baciye barasa agapfa abanyororo icyo kintu ntayo twakibajije ariko nta batubwiye yuko ari ukuri ni nka kurya bavuze yuko ngo hari bavuze yuko ngo bigeze kubwira abanyororo ngo batange amafaranga kugira ngo bakibye ngo baze basanire ibyasambutse
twabajije twasanze ari inkuru atariyo nta vyabaye rero abapfuye ni benshi nabo ndakubwiye abanyagihugu bapfuye hanze nabo nyene bapfuye mugabo rero ivyisumbusha canke vyo gufasha murazi yuko umuvugizi w'igisoda yavuze ati kugira dushumbusha abantu ni ukuvuga yuko tuba turifise mire assurance ati none igisoda nticyoshobora kwakira ibi n'ibi murumva yuko yakora inkoni ku gicitsi nta kintu na kimwe cyafashijwe abo bantu Ego mwe mutabambona impatu baza kubigaruka ko mukanya reka tugaruka kuri Pacifique nahazwe haravuzwe ibitari bike kubijanye nisha n'iryo n'uwo mutano wadutse muri Kambaze mu bubiko bw'ibigwanisho umuvugizi w'igisirikare yanavuze ko ngoryo bari sanganya ryavuye ku muyaga nkuba uno munsi mwebwe Pacifique nahazwe ku makuru yo mwibanga mwatohoje irya nino uwo mutanwa ryo bari sanganya canke hoba harabaye ikindi kibazo. Ego murakoze icambere coco umuntu yovuga nuko kibise isanganya twari kijambo nyene bakoresheje kicagize ingaruka zikomeye gose ku gisirikare c'u Burundi sinzi ko muriko murakurikira nk'amajambo bakoresheje mu guhumuriza bunyene baca banyarutsa bakishura ku kibazo batabajijwe baca bagira bati abarundi twobahumuriza yuko igihugu gikingiwe ntibahave bibaza ko atabigwanisho dusigaranye turafise ibikoresho bikwiye byo gukingira igihugu muravye mu misi y'imbere hari hamaze imisi hariko harakorwa ibiganiro byinshi twabona kuri za YouTube nk'abitwa bambaye ahaga n'abandi wumva ko bigamba ukumva ko bigamba ngo mbega u Rwanda go rusigaye ruturushiki barigamba ko hari ibigwanisho byinshi cyane mu Burundi muri kino gihe kandi ntibabesha sinzi ko nk'abariko baradukurikira bibuka nk'ikiganiro twakoze mu kwezi kwa12 mu mpera y'umwaka aho nigeze kubabwira amakamyo atari make yariko arapakururwa igwanisho mu ikambi ya Mukoni hariya imuyinga abantu bose muri mu kiganiro ko badati none ibyo bigwanisho biriko biza ku bwinshi gutyo byo bifise yihe ntumbero inyuma yahajya ibigwanisho byabandanije biza muri ubwo buryo nk'incuro zine nk'incuro ya kane dufise nk'amakamyo 23 yinjiye hirya yejo ku munsi wa gatanu w'indwi turiko turavugamo ayo makamyo yinjiriye ku Bubero ubu ari mu ikambi ya Mukoni kandi rero turafise amakuru menshi cyane y'ibigwanisho byagiye biraza numvise mu ntango Gilbert niyo nkuru yongeye ko ibindi bigwanisho byavuzwe byazanywe n'indege cargo haravugwa ibyavuye mu Burusiya n'ibyavuye muri Kongo hari n'ibyo n'ibitavugwa cyane aha mu ntambara ya Kongo ibahoramwo igisirikare c'u Burundi hari ibigwanisho byinshi cyaharonkera kikaca kiba nk'abavyivyi bakavyiba bakaca babizana ku bwinshi bakaza kubibika mu Burundi rero muri rya kambi hari ibigwanisho byinshi cyane ku rugero rutari bwigere rubaho mu Burundi ku buryo mbere ngira n'ikirengeye n'ikiganiro turiko turakora umuntu yashobora kubaza ikibazo ati kino gihugu kidashobora kugura ibyo abarundi bakeneye igihugu kitagishoboye kugura igitoro igihugu kitagishoboye kugura kidafise imiti ikwiye bigenda gute ngo kiba ari igihugu kiriko kigura ibigwanisho ku rugero rw'akataraboneka aho bavuga amadrone atari make harabavuga za misile harabavuga ko ari indege z'ingwano ziriko ziraza ibintu byinshi mu gihugu ibintu ngombwa by'abarundi byo kubabeshaho atabiriho bamwe bagira bati bimwe byoba kumbure biriko biza nk'imfashanyo hakaba n'ibyo bigurira rero muri iyo ntumbero nitwaza gutera tuja imbere hariho kumbura aho nza gutera mpuriza na Mutama Mbonimpa kuvyo yaraheje kuvuga bishobora gusigura bishobora kubamwe mu byosigura iri sanganya ryabaye ijya rijyo ariko
uvuganya n'abasirikare bakubwira bati ibintu vyabaye nibara, ibintu twahomvye n'akamaramaza. Iruhande y'ibi tuvuga bya stock y'ibigwanisho nuko kandi hononekaye gose muri rya kambi harononekaye isa nuko ikambi yasambuwe nyene irahera. Hariho ububiko bw'impuzu za gisirikare n'amamatera ubwo bwarahiye. Hariho ububiko bw'imfungurwa zitari nke ubwo bwarahiye. Hariho ububiko bw'imiti bwarahiye buratokombera yose irahera. Ibintu byinshi, amazu yarasambaguritse, ntibyagarukiye mbere kuri kambaze yonyene, byaratandukiye n'ibindi byegereye hajya. Murazi ko ya kambi isanzwe yegeranye n'ayandi makambi menshi, nko muri Iskamu baravuga nka amphithéâtre bubakiwe n'Ubufaransa, iyo baravuga ko yasambutse, bakavuga ko amazu menshi ya etage yo muri Iskamu yasambutse. Baravuga nk'ishure yigisha ibya logistique yari hajya hahora kambi y'abapara, nayo nyene ko yasambutse. Hari ishengero bita Christ Roi hajya nyene ryasambutse. Aho turiko tuvuga ivyegereye hajya ntitugiye kuvyakure, kumbure biza kugaruka, ariko nukumva ko ibintu vyononokereye hajya birenze urugero. Nk'abo tuvugana babikurikirana je barambwiye bati iyo bariko baraharura bagira nk'ibiharuro vyononekaye nko mu bijanye gusa n'amazu, ama infrastructure ko bavuga mu Gifaransa, ti n'ibintu biri mu rugero rw'imiliyaridi 200 ivyononekaye, mu gihe nk'ibi bijanye n'ibigwanisho byo babiharura mu miliyoni 40 z'amadolari. Ugiye mu marundi usanga naho twoja ku giciro ca leta gusa turi mu mamiliyaridi arenga 100 y'amarundi. n'ibintu uri kurumva birengeje urugero. Hari n'uwagize ati aho ubona abategetsi batavuga, yakoresheje wa mugane w'ikirundi bagira bati hajya havuga uwo bubezwe, havuga uwo bubezwe. Hariho ibiba abantu bakumirwa bakabura n'ijambo bari busohore. Ntubona byanabananiye abategetsi no kupfuna bakora ibintu byo kwikurayo, kujya bahora bagira batubwire bati umutegetsi yashitse mu ikambi ya base, reka bereka abarundi byabaye, yagiye kuraba uko ibintu bimeze, bashatse ntibanatwereke ivyo yabonye, mugabo bakatubwira ati yahashitse. Ntibabishoboye kuko aho urugero rw'ivyononekanye aho rugera, bari ku rugero bumva ataco bashobora kuvuga ngo babwire abantu. Ikindi cyaciye kinakurikira nuko babujije bwose abasirikare baho ko hari ico basubira kuvuga. Umusirikare wo muri base kugira yemere kuganiriza muri kino gihe biragoye, naho ari umusirikare nkawe amuvugishije ntavuga. Barabateye ubwoba yuko amatelefone yabo bayakurikirana, barabategeka ko batanga amanimero y'ama WhatsApp yabo yose, barabwira ngo ikintu cyose gica ko bariko barakibona. Abandi barafatwa baraja gupfungwa, turaza kubigaruka ko navyo. Niho ngombye guhera ko abariko baratwumviriza batahura kwibara ryaguye muri rya kambi. Abarundi ntibabwiwe icyabaye, abarundi ntibabwiwe uko bingana, ariko ibara ryaraguye muri rya kambi. Ico kikaba icyambere. Ku kibazo rero Alisa Hakizimana mbagije, simbega none ibi bintu byoba byatewe n'iki? Urumva tufise amajambo bwa mbere twahawe n'abategetsi, niho umuntu aheza agahera. Urumva mu Gifaransa bakoresha amajambo hypothèse. Gushika uyu munsi nta muntu numwe akubwira ngo ndazi neza icyabaye icarico, mugabo barabiye uko ibintu byagenze niho baca bazana ibishoboka kuba byarashitse aho hantu. Duhere ku byo ubutegetsi bwaduhaye. Ubutegetsi buvuga ko ari sanganya ry'umucanwa. Mbere barakoresha ijambo rya court-circuit. Court-circuit ni hahandi usanga hari insinga zibiri zakoranye ko, iyo zakoranye ko zidafunze neza bizana bimwe biturika, hakaza umucanwa, ariho bishobora kubyara ibisha. Aya makuru bayatanze mu mwanya ibintu byari bikiri ko biraturika muri iyo kambi. Kugira umuntu avuge court-circuit, ico ikibazo umuntu yoca abaza waciye abitanga ubwo nyene General de Brigade Gaspard Baratuza, ningene mu mwanya nyene bikiriko biraturika we yaza yaronse ko habaye court-circuit,
kuko ugira uvuge kurusirikwi nuko hariho umuntu yayibonye, nuko hari umuntu yabonye aho vyahereye. Mu bisanzwe habaye kurusirikwi biraturika nivyo, haraba imyotsi, haraba ibicanwa, abantu bakaca banyaruka kuza kugerageza kuzimya, hanyuma kumbura ariko barazimya bakananirwa, bagasanga birarandagaye bigeze kure, barananiwe. Mbere iyo bigenze gutyo na bamwe bariko barazimya, uravye ingene ibintu vyaturitse, ni ukuvuga ko muri abo hariho abo byaca biteza guhitana. Iyo bariko baravuga abo byahitanye, ntiwumva ko hari umusirikare n'umwe yoba yarapfiriye muri ivyo bintu, bitera bigora. Rero ikibazo umuntu yomubaza nico, mbega iyo kurusirikwi yabereye amaja hehe? Yabereye muri magaze d'armement, yabereye ahabitse yamamatera n'impuzu, yabereye ahabitse ibifungurwa, yabereye ahabitse imiti, hanyuma bimaze kubivya umucanga ugatangura, kumva hazoba hariho uwabibonye akabimuha. Hari ico abo muri iyo kambi baba baciye bagerageza uwo mwanya bakaja kugerageza kuzimya aho hantu, hanyuma mu nyuma bakaza kunanirwa batanguye kuzimya. Wumvirije abantu bose batanga amakuru y'ivyabaye aho hantu, bose bemeza ko ari ikintu cavuze c'inguvu nyinshi, bakabona umucanwa mu kirere, hanyuma ibintu bikaca bitangura guturika, byabandanije hafi ijoro ryose. None ya kurusirikwi bayimenye gute naho ibereye ku buryo ibintu bica bimera gutyo, ko atari ko bimenyerewe ivy'amakurusirikwi? Nta musirikare n'umwe ndavugisha, yaba umusirikare muto, yaba umusirikare mukuru, yaba nta n'umwe numva yemera ico kintu cya kurusirikwi, nta n'umwe wumva cemera. Sinzi ko n'abaratuza wenyene uwo bashobora kumuganiriza atari ku maradiyo ko yoba vyemera, ariko ico bikoze nta musirikare n'umwe turavugana unumve yemera ico kintu. Bakaca banagira ko batushima n'abasirikare bo nyene n'abatwara igihugu batavyemera, nuko bukeye baciye batangura guhagarika abasirikare. None yoba ari kurusirikwi bikaca bivyara gute guhagarika abasirikare? Abahagaritswe, harahagaritswe umuhinga bitwa ko bafise araba ivyo by'ububiko bw'amabombe n'ibigwanisho bikomeye, witwa Major Sibomana. Uyu Major Sibomana bavuga ko ari intwazangabo yagwanye muri CNDD-FDD, yari umuntu w'umwizigirwa akomeye cyane, bakavuga ko yanarungitswe kwiga mu Burusiya, ku buryo benshi batanga bati hari umuntu yibutse gukora kuri Major Sibomana, twari tuzi ko ari ntakorwa ko hano hantu. Ubu yarafashwe, hanyuma harafatwa Major Ntirampeba. Uyu Major Ntirampeba nawe yahoze agwana muri FNL, akaba yari umusirikare yarajejwe ikambi muri iryo joro yabita officier de garde. Niwe yarahari iryo joro, niwe yaraba umutekano wose w'ikambi iryo joro. Uwo nawe yarahagaritswe. Harahagarikwa abasuza officier batari bake, barimwo abajejwe ububiko bw'ibigwanisho, kurikirana ibigwanisho, abita ahumiriye. Abo nabo nyene barapfunzwe, bamwe usanga bafungiwe mu iperereza. Abafungiwe mu iperereza mbere bavuga ko baba bafashwe nabi cyane, batari kuriwe kuvugana n'umuntu n'umwe, atawufise neza amakuru uko babayeho n'ingene bamerewe. Hakaba abandi bake bafungiwe muri police militaire. Abo muri police militaire bavuga ko bisa nuko ari abantu bari ngaho baza barabazwa gusa, bo nta kintu kiboneka kiba ko giteye ubwoba. Ibintu byifashe gutyo, reka cabagira bati none ga mw'abantu murashobora kutubwira ko ari kurusirikwi kacifata abasirikare mukabagira gutyo kubera iki? Amakuru yandi mfise nuko umugwi wari witwa uri kurakora amatohoza wo mu gisirikare wari wimaze kwindwi, bavuga ko haba ku murango bataruhuka, nijoro barara barakora. Abo baba baraye bahejeje raporo yabo. Abasirikare tuvugana bavuga ko iyo raporo yoba ifise intumbero yo kurondera abo kwita ngo bouc émissaire, abo bitako, abo kwagirizwa ko ari bo bakoze amakosa yatumye haba ivyabaye. Ico nico bariko baravuga, ariko iyo raporo ntirashigwa habona. Kandi bamwe bakagira bati n'abakuru b'igisirikare kumbura doyisoma bayihindure bongeremo ibindi, ariko ico gikorwa ubu niho cyaraye giheze, icitwa ko ari cy'uwo mugwi w'amatohoza. Hariho hypothèse igira kabiri
imbere yo kugira ngo Rwanda ndabakiremo gatoya Pacifique ninahazwe mwavuze ivyononekaye mugitangura ariko umuntu abonye ivyononekaye inyuma y'ikambi hari ikibazo yibaza hari amakuru mwaba mufise y'abasirikare bashaka kuba barahasize ubuzima gushika ubu ico ni igipfungu gikomeye gose aba bose ibyo bintu ko byagenze baravuga bati ni gute hateye iyo explosion twari iryo jambo ry'igifaransa byaturitse bikonona ikambi yose bigasa n'ibiyifuse bikongera bikagira ku rugero biza kwica abari kure y'ikambi ariko abari mu ikambi ntibibice ibyo bintu byoshoboka gute umva bose abati ibyo bintu bishoboka gute ico bikoze abantu bo muri iyo kambi uwo mwanya baguye guhumura barirutse barahunze mu nyuma babujijwe kuvuga ku buryo ukuri kw'ivyabaye aho hantu gushika uyu munsi ari kinyegezwa kandi babuzwa kuvuga gushika uyu munsi nta makuru ari hatomoye ku kijyanye n'abasirikare baba barapfuye hariho ababivuga mugabo ko atari ikintu mfise ko ivyemezo bikomeye sinshimye gukoresha ayo makuru ariko hariho ababivuga ko hari abasirikare baba barapfuye ngiye rero kuri kimwe nari mvuze nti ipoteze igira kabiri hariho abafatira cyane ku kindi kiza guhura n'icyo mbona impa yavuze ingene ibigwanisho byari bimwe bibitswe nabi baravuga ati ibiganisho byarabitswe nabi aho bagafatira ku makosa bashira ku bintu biri mu gisirikare cy'uno munsi aho bagira bati barafise abasirikare benshi bize ubuhinga bwo kubika ibigwanisho baravyiga mu bihugu vya kure baba intwazangabo byaba ibisongerezi by'intwazangabo ariko ingwane ikomeye iri muri ico gisirikare ubu nuko hariho abantu bagira bati hari ibyo badakwiye kumenya hariho abasirikare batizewe badakwiye kumenya nk'ibigwanisho vyose igihugu kiba gifise muri kino gihe abo rero ugasanga barigizwayo ntibashobore kuja gukora akazi batereza gukora wa wundi ati ibiharuro ntibifatiswa bakaca baza nabo bitwa ko bizigiye ariko ntibashira imbere kubanza kubigisha kwagira bati ugasanga abandi barize imyaka 6 hanze mu bihugu nk'Ubudagi mu bihugu nk'Ubwongereza mu bihugu nk'Uburusiya nyene n'ahandi ugasanga bariko barabihubo bariko barakora ivyo bikorwa sabavyigiye sababizi hari nk'ikintu abasirikare benshi bagaruka ko bavuga bati nk'ayo mabombe ingene yarabitswe ukuntu mu bisanzwe bitabaho amabombe barayatandukanya n'ico bita charge tariko ayo mabombe yari kumwe n'amasharge yayo umwe mubona abajije yagize ati iyo charge ibirukwayo bafisa ikintu bugurura bakura ko bakaja gufatanya n'iyo bombe atubundi byo yifatanya iyo bari ku rugamba biteze ko amabombe ashobora gukoreshwa umwanya wari wo wose ati rero amwe muri ayo mabombe igituma ari kumwe n'amasharge namwe navuze bivye nko muri Kongo bari ku rugamba bacabiyura ibyo babahaye bakabizana mu Burundi kubinyegeza bakaca bifatanya na za charge kumwe byari ku rugamba byiteguriye guterwa hari abavuga ko nabishasha hoba harimo bimwe byari kumwe n'amasharge yavyo nk'ibyo nikosa rikomeye mu bijanye no kubika amabombe sindi umuhinga wavyo ndiko nkoresha amajambo bampaye abasirikare kumbura abahinga bo baca bumva ibyo ndiko ndavuga ivyo ari byo ibi byose rero yaba isanganya jyanye n'ububiko bubi yaba ibivugwa by'umuyaga nkuba biracyafatanya n'ico ipoteze yitwa isanganya uko byose bigiye bijyanye na kimwe bise isanganya kuri icyo kisanganya imbere ko muduga kukigira gatatu kumbure canke cya kabiri Pacifique nazwi mwari muvuze mu kanya ikijyanye n'ubumenyi nubwo mutatomoye hari kibazo cy'ubwoko mu gisirikare kuko amakuru ava mu gisirikare avuga yuko abo bari barize cyane ibijyanye no kubika ivyo bigwanisho ari mu bwoko bw'abatutsi uno munsi batizewe ayo makuru murayafise bimeze uko nyene bavuga abatutsi baravuga abo mu gisirikare cya kera ndaza kubigaruka ko no mu mpera aho nza kugaruka kumbure ndiko ndavuga n'ibindi turiko turabona ingene hari umugambo ukomeye wo kwiyumvira ikindi gisirikare kibana n'igisirikare cy'igihugu bo babwira bati turakeneye igisirikare cy'ubwoko bumwe kindi cacu twizeye ndaza kubigaruka ko mu mpera ariko uko bivuze niko n'abasirikare bariko barabivuga rero ngiye ku gice kigira kabiri nibaza ko tuteye tuja kubikomeye nuko
hariho uravye iyo raporo ngo iriko irasohorwa yo yitera ija kuvuga ko habayemo ubukozi bw'ikibi bavuga ko buva hanze bukava no mu gihugu bishaka kuvuga ko hoba hari cyavuye hanze gifatanije n'abandi bari mu gihugu bakagifasha bisigura ikivyo iyo bavuze ico cy'ubukozi bw'ikibi kica gitera kija kuri kimwe abari hajya bavuga ngo twebwe twarabonye bavuga ati twarabonye umuravyo benshi bavuga ngo ni umuravyo babonye mu kirere kandi bawubonye henshi mu gisagara haba abegereye hajya n'abari kure hariho nk'abari mu bice bya eta major hari abari ahandi bavuga bo bose ko cyo kintu bavuga ko ari umuravyo bakibonye hari abavuga ngo twarumvise ugwamo hari abumviriza kwico hariho abaca bavuga ariko kwico kintu cyakurikiwe no kunyiganyiga kwisi ni ikintu cyanyiganyije aho hantu hanyuma ivyo biheze tubona rero ayo ma explosion tubona ibiturika bamwe bacavuga bati bakoresha ijambo drone uri kurumviriza abanyagisagara vusi ijambo drone riguma riko riravugwa ni drone yaje twibaza ko ari drone yabikoze abandi bati ari drone abantu baba barayumvise ari drone gutyo cyangwa iyo drone yashobora guhagarara hehe ku buryo ishobora nanirana bene ibyo iyo drone umuntu ayizanye igaca hejuru ya Tanganyika Kambazi iri ku birometero 2 uvuye ku Tanganyika si kure cyane tuwo mwanya ni muto cyane uravye urugero igendera ko drone ibirometero 2 ko hanyuma ikagera ikahaboneka kimanuka yihuse ivyo navyo nyene byoshoboka naho abandi bagira bati byose kiba yari cyatewe ahubwo izoba ari misira izoba kare bo barabo batemera batahuje mu nama iyo nama yari igamije iki kumbure ko ngira mufise amakuru mwamundusha mbere ko ndabaza kandi kabazo inama ivuga ko ari inama yategura ibitero byo muri Kongo niko ivuguye nama ivuga ko bariko barategura iravuga ko hariho abagwanyi za wazalendo n'ibindi bo bari bamaze igihe bahabwa inyigisho za gisirikare mu Burundi zari batayo 2 zari zirungitswe hanyuma mu gisirikare cy'u Burundi akaba bashaka nyene ingwano iboneka barungikamo n'abasirikare b'u Burundi bakaja gufasha mu byizo ntambara kandi ariko mu gisirikare cy'u Burundi bigahoyana nuko n'abasirikare badakeneye gusubira kumva iyo ngwano ariho hacaza ico cyuko bagira bati okay nimba mushaka iyo ngwano reka twebwe dusambure ibyo byo kuyikoreshwamwo turabe ingene ibyo byo kugenda bibandanye ico cyumviro kiri ariko mu mpamvu zose ndabyita les hypothèses kuko dushobora kwemeza ibintu tugasanga tunakwegeye n'abantu kubusa reka byose tubigumize mu ma hypothèses ko byitwa hypothèses sinza kwemeza mugabo ico naco kiriho ishavu ry'abasirikare ririho ribuka mu kiganiro twakoze mu mpera z'umwaka uheze ko twagarutse kuri iyo ntambara iheruka nkavuga ibitigiri byavugwa by'abasirikare batagarutse batari bazwi irengero ryabo bashika 1200 ubu amakuru mfisa vanyene aho mu gisirikare mu bantu bo hejuru nuko bamaze kugira ya rusansuma baherutse gukora ubu baharura ko babura abasirikare 3,000 kinyagiye twabuye 1200 ubageze ku rugero bavuga ko ari 3,000 bamwe baragiye bavuga ko baciye banatorokerayo babaciye binjira muri M23 abandi ko bari mu bafashwe abandi ko bapfuye abandi banyegiye bamwe bagumye muri Kongo abandi barinjiye mu Burundi baranyegera bamwe baramaze gusohoka bageze za Dubai bageze he bariko bararonderwa mu gihugu hose bavuga ati ico gisirikare ntigikeneye iyo ngwano mu minsi heze baranimviye kurungika iyindi batayo ego ariko imbere yuko muvuga iyo batayo Pacifique mu nkonde senda bakiremwo nimba abo boba kuko mwavuze ko tuvyita hypothèse boba bagomvye kuburizamwo iyo nteguro y'ukurungika abasirikare muri Kongo arico bashaka byo bavyagenze gute ko inyuma y'iyo ububiko buhiye iminsi 2 gusa
biravugwa hari amakuru kandi yo kwizera avuga ko hari amabatayo abiri yarungitswe arongowe n'uwitwa Kanyisha arungikanwa n'abantu bivugwa ko ibyo nta byemezo ndabifitiye bo bari intera hamwe abamayimayi n'abazarendo bari barigishijwe kugwana hanyuma uno munsi baba baringwa ahantu hitwa Ndondi mu Buvira nticababujije kugenda ivyo bindi bigwanisho babikuye he nimba cyari kigamije ko basiba kwereka batasivye icyabe cyurumva ko atabasirikare b'u Burundi urumva bavuga ko bagiye umva biguma biri hahandi abasirikare b'u Burundi ntibavuga ko bagiye ikindi cya kabiri nuko n'ivyo by'ibigwanisho amakuru avuga ivyo aravuga ko ibigwanisho bari gutwara atavyo bagiye bafise ivyo byose uvyumvirije biraguma bifise aho bihurira na bya bintu byose twariko turavuga ego nako ndavuga yuko nagomba mpeze ndiko ndagaruka kuri byashavu ngo bampereze kuri ako nako ndavuga ko batayo ari kurategurwa iri mu Rumonge yarateguwe uje gusahiriza abandi basirikare basanzwe yo bazi ko basanzwe yandi mabatayo atanu turamaze kwivuga mu kindi kiganiro za Karemi biriya bice ariko iyo byaranse nayo nyene kwigenda byaranse kugenda haciye umwanya utari muto abo bantu bitwa ko barindiriye ko bagenda gushika ubu byaranse hari kubona ko umenga ntibiteguye bikwiye hari kubona ko abasirikare batabishoheye ivyo bintu hari ikibazo gikomeye kugena abasoda b'u Burundi batagikeneye iyo ngwano rero nje kuri hipoteze ya nyuma nayo yoyo iragoye gutahura ariko nayo iriho ivuga ko mu batwara igisirikare uba naho nyene hashobora kuba harateguriwe gusambura ivyo bigwanisha bivuye kuki hari ico Mutama Mbonimpa yamaze kuvuga avuga ati hari ibigwanisho vya Kongo bashaka kugumya bakaca bavuga bati babwire Kongo ati ibigwanisho byanyu byarahiye hari kandi bya bigwanisho bimaze igihe kinini biriko biraza ibigwanisho biza bikongera bigasubizwa inyuma iyi ni ikintu giteye ubwoba tawuzi ivyo ari byo ibintu biriko biraba ndiko mvuga iki ibigwanisho navuze nti kuva mu 12 hamaze igihe haza amakamyo atari make aza paka ibigwanisho byinshi bimwe birashikira hari ibyashikiye mu Cankuzo ku Mutukura haravuga ko hari ibyageze kwinjirira mu ruhande rwa Mabanda ariko amasoko mfise ubwa mbere ari hafi y'ikivuko cya Mombasa muri Kenya yo aremeza ingene ivyo bigwanisho biza bikazanwa n'ubwato hakarondegwa ayo makamyo bijamo abasirikare ba Kenya bakabiherekeza gushika ku rubibe rwa Tanzania ku rubibe rwa Tanzania abasirikare ba Tanzania bakabiherekeza gushika Ikobero soda Burundi bakavyakira ntakarore bikaca bija mu ikambi yo ku Mukoni bikinjira haraho bakuramwo bikeyi ariko bamwe no mu bashoferi babyo baravyivugira mu nyuma tukaronka irindi tegeko ryo gufata ya makamyo tukayakatisha agasubira muri Tanzania tutwaye kandi vya bigwanisho twazanye ivyo bigwanisho bikagenda bigiye muri Tanzania bigatwagwa ku kivuko kindi cyitwa Tanga bicinjira byaciye ku kivuko cya Mombasa muri Kenya mu gusubira inyuma bijyanwa ku kivuko cya Tanga rero aba bantu bose bakurikirana ivyo bintu bavuga ati ikintu kiriko kiraba mu Burundi ni giki Burundi bwo nyene bwo baburangura ibigwanisho bukaca bugenda kubigurisha handi Uburundi bwo nyene canke byo bari ibigwanisho biza byitwa ivy'u Burundi hagakorwa ivyerekana byose ko ivyo bigwanisho byinjiye mu Burundi ariko hariho uwundi mugambi unyegejwe bikaba ari ibigwanisho by'ikindi kintu atari Burundi Pacifique nabumvise ati hari abategetsi mu gisirikare ngira ngo baba bari mu rudandazo canke mu bunyonyezi bw'ibigwanisho byari bisanzwe gushaka kwinjira mu Burundi ikisinzi ko umuntu yocita ubunyonyezi busanzwe murazi ko ibyo bibaye turi mu ndwi twibuka Ernest Manirumva subwa mbere habaye amakuru avuga Uburundi bugura ibigwanisho vy'umurengera
ariko ivyo bigwanisho ntibije mu bubiko bw'u Burundi, bisubiye kuza ubukandi. Ibigwanisho biraza bigaca ku mupaka neza, aho biteza guca hose bikahaca, ariko mu nyuma amakamyo akabipakira bikagenda ahandi hantu. Uyu mwanya turiko turavuga, kumbure ko ndabivuze bazohindura. Akararo kamwe ndagatanga, abantu binjije ibigwanisho amakamyo 23 yinjiye mu Kone, namaze kuyavuga hirya y'ejo kwa gatanu, arinjira mu ikambi, n'ubu ni hari. Abashoferi bazanye ayo makamyo bari bazi ko baca babandanya i Bujumbura bigapakururwa, ariko baza bumva babwiye bati nimutahe, nimugende mu miryango yanyu, muzogaruka ku wa mbere tubabwira iyo muca muca. Niho bagira bati kenshi batubwiye uko tugaruka dukatisha amakamyo tuyinjiza i Tanzania, kandi ariho aho wumva baca bagenda ku kivuko ca Tanga. Babijana he? Iyo Tanga biriko bija he? Hariko hakugwa iki? Aha hantu hari ikibazo. Niho rero hacaza ipoteze ya nyuma y'abagira bati birashoboka ko abategetsi b'u Burundi babona ibigwanisho vyanditswe ko vyaje bikaba bitari mu bubiko bw'igihugu, bonyene bashobora kwitegurira guturira stoke y'ibigwanisho kugira ngo ntihagire audit izoshoboka, ntihagire umuntu azoza kubaza ivyo bigwanisho vyaje ntibiboneke iyo vyagiye. Ico naco kirimwo muri za hypothèse zihari. Rero aya maraporo ariko arakogwa, aba bantu bavuga ko bakoze raporo baraye bayikoze, twizere ko iki kintu kizoronkamwo inyishu. Ibi bigwanisho biza ntibishike bija hehe? Iki ni ikibazo gikomeye gose, n'amakungu akwiye kwitwararika, kuko bene ivyo vy'ibintu vy'ibigwanisho ntikiba kikiri ikibazo c'u Burundi gusa, ni ikibazo ca sécurité y'akarere, ni ikibazo ca sécurité ya Afrika, ni ikibazo ca sécurité y'isi. Ibi bigwanisho biza vyitirirwa Burundi biriko bijahe? Ego muravuze muti biriko bijahe. Hari n'amakuru mu kanya mwari mwavuze, mwagiye murakoresha ijambo hypothèse, ngira abariko badukurikira baratahura, no kuvuga ico mufatira ko amakuru avugwa ibishoboka kuba vyarabaye iyo mvo. Ariko hagati aho twavuze abarungitswe i Kongo, barungitswe bitwa ko baronse inyigisho mu Burundi. Ibi bintu mwanacishijemwo amakuru y'abasirikare badakeneye kubandanya baja kugwana i Kongo, kandi abaja kugwana biravuga ko baba barungitswe bagiye gukorana n'intera hamwe n'abazorendo. Ntimubona yuko mbega muri ayo makuru mufise nimwumva yuko ivyo bigwanisho mu kanya mwari muvuze indwi yitiriwe igandagurwa ry'umuhisi Ernest Manirumva, mbega ivyo bigwanisho nivyo baba biriko birakurikira inzira y'ibindi muri kahise vyakurikira? Kino kibazo naco kirakomeye gose, kinaco nyene kirakomeye, kuko amakuru dufise kandi dukura mu masoko akomeye cyane arimwo muri leta y'u Burundi, nuko vy'ukuri leta y'u Burundi iri mu mugambi ukomeye w'intambara itegura, ishobora kuba yerekeye igihugu cy'u Rwanda. Biriko bikoregwa ahantu henshi cyane. Inkuru ya mbere iva mu buserukuzi bw'u Burundi mu Bubirigi, aho bamwe mu bahakora bonyene bemeza ko umuserukizi w'u Burundi mu Bubirigi uyu munsi mu gikorwa yahawe harimo guhuza abatavuga rumwe n'u Rwanda bari muri ico gihugu. Avuga ati abo bantu baza buri mwanya muri ambassade, bakaja hamwe na ambassadeur bakiyugarana. Imigambi barimwo ntituyizi. Aya makuru ariko ava mu buserukizi bw'u Burundi mu Bubirigi, bonyene abakorayo nibo bavyivugira bakavyemeza. Hari ikintu kiriko kiraba, une coordination iri kurubakwa n'u Burundi iboneka ko itumbereye u Rwanda. Amakuru mbega Pacifique mukivuga ivyo, ubwo Terasi Nahiraja ntazo avuga ko mwamukoreye intebe ishushe, ayo makuru abayabaha bafatira ku gikigi gishemeye? Ntaco nzo ntagaramwo n'ukuri, n'ubu naca vyandika, ndabimenyereye gutukwa, ariko ndabimubwiye amakuru ariko ava mu bo bakorana nibo bayemanga.
icya kabiri ni uko abandi makuru ava mu Burundi yemeza ko hariho intumbero yo kubaka hagati mu gihugu inzu yoba iya coordination y'intambara nyene iri kwirategurwa. Igice kigira gatatu, intambara ntibariko bategura abo bayirongora gusa, hari no kwiyumvira abazoyigwana. Mu bazoyigwana amakuru yandi mfise neza ni kimwe nari namaze kuvuga kumbura uko mubimbagije bica bitera bituma naco ndacinjiramwo, ni iki cuko murazi umugambi wagumye uvuga witwa ngo FRAD, ngo kubaka ngo force ngo de la réserve, yitwa igice cy'igisirikare cy'u Burundi cyaboza gusa gufasha igisoda umwanya wari wose vyokenerwa. Ico kumbura abarundi batari bake batazi nuko imyimenyerezo kugirisha formation y'abo bantu iri kwiraba kandi iri kwibera mu ntara ya Ruyigi. Abantu baribuka igihe twavuga abasirikare bavuye muri Kongo bagahabwa igihano cyo kugenda n'amaguru aho bagiye hariya mu Ruyigi. Hariho babasirikare bari barafashwe na M23 barekuwe aho bagiye hariya mu Ruyigi. Biriya bice nyene nivyo biriko biraberamwo formation y'abo bantu, ikindi gisirikare gishasha. Ubundi bavuga ngo iyo FRAD bazoyishiramwo abakukurutse mu gisirikare bashobore kuronka bandaniriza n'ibindi. Uko bariko barabikora ni gute? Abo bashirayo ni bande? Ahanini batora mu mbonerakure nizo batwara aho hantu. Haravugwa kandi ko harimwo no muri ba wazarendo abo batwagwa muri ico kibanza. Ikindi kintu gitangaje mu nyigisho ziriko ziratangirwa aho hantu nuko aho cobaye igikorwa cy'igisirikare nyene gusa kiboneka gose nk'igikorwa c'umugambwe CNDD-FDD. Baravuga ko umugambwe ufise uruhara rukomeye haba mu gufungurira abari muri izo formation. Baravuga ko Reverien Ndikuri ari mu bantu bakurikirana gose iyo formation y'abo bantu. Ngomba nje kugiteye ubwoba kurusha ngaho aho mwariko muravuga bazontuka nibaza ko bazofatira ahubwo aho kurusha n'ibyo bya Terence Ntayiraje. Nuko briefing neza kukivuga, ikiganiro bakoreshejwe vuba cyane n'umukuru wa FRAD General Ignace Sibomana yagiye akabwira neza abo bantu ko uyu munsi mu gisoda cy'u Burundi ngo bafise ingorane yuko bwa mbere bafise abasirikare ba kera batizigiye, ingorane yuko bafise ngo n'abasirikare ba CNDD-FDD ngo babona ko batakizigiye ro system ku buryo ibyo batuma byose badashobora kuja kubikora. Abo bantu bariko bigishwa ko umwansi wabo mukuru ari igihugu cy'u Rwanda, bababwira ko u Rwanda rufise intumbero yo gutera u Burundi, bakabwira yuko bakeneye igisirikare bizigiye cyabo kigizwe n'ubwoko bumwe bazokoresha muri iyo ntambara. Ubu rero wumvirije ibi bintu byose uko biriko biraza, ibigwanisho biza bigatwarwa ahantu hatazwi, ukazana amaformation ariko arakorwa mu buryo butangaje, hubakwa ikindi gisirikare, hakaza amanama ariko arakoreshwa abatavuga rumwe n'igihugu cy'u Rwanda akabera muri ambasade y'u Burundi n'ahandi kumbure n'abandi wabinjira mu Burundi nyene. Aha hantu biraboneka ko ejo canke hirya y'ejo dushobora kwinjira mu bintu bitoroshe mu Burundi. Ego mugira ngo imbere yuko twinjira mu gice cya kabiri cya kino kiganiro Jibe tugaruke kwa Mutama Petero Karaveri Mbonimpa, mwigeze kuvuga ibijanye n'abahitanywe n'iyi ntambara ko leta y'u Burundi ivuga ko ngo basanze badafise assurance kugira ngo bashobore gushumbushwa. Mbega mu byo mufise nk'ubumenyi mwebwe mu byo mukora bya misi yose, habaye amasanganya nk'aya abanyagihugu bagahitanwa n'ibintu nk'ibi, birakenerwa ko umunyagihugu aba afise assurance kugira ngo ashumbushwe na leta kandi icamuhitanye kiba kivuye kuri leta nyene. Sinzi ko hari amakuru mwamufise kuri ivyo, Petero Karaveri Mbonimpa. Mbere ko mbona n'ayo mazu ya leta yonyene usanga ata assurance afise, wumva bosumbushwa gute? Iyo habaye isanganya, iyo habaye ari isanganya nyasanganya mu gihugu kirimwo abagitwara bakunda abantu babo, nta n'urinda kubabwira, icyo gihugu nyene kikakiyungunganya kikagarukira kuri abo bantu, haba babuze
haba nk'abajya basa amazu yabo yasambutse nk'ubu atagera iyo barara n'imiburi bari kujyana n'amabati ubu umwaka turagwaye amabati 50 nimusakare ubundi bakavuga ati reka tubasanurire aho ni mu gihugu gifise bagitura bakunda abantu babo none uburundi kumengo bwaravumwe abantu babo umengo ntawe baraba icyo birabira amatungo yabo gusa naho we ubona n'abantu birirwa barapfa bose banyuzwa ntajye umuntu n'umwe avuga mu Burundi w'umutegetsi ati aba bantu banyuzwe bapfuye none wumva abo bahitanywe n'ibyo bita ngo ni isanganya wumva ari nazo bafasha ko wumva n'umuvugizi wa gisirikare yamaze kubivuga iby'i Burundi jewe mbona yuko kuri amayobera ariko nagomba nkabije ku kantu gatoya Pacifique aba yariko aravuga ibintu by'ibigwanisho burya twabivuze kera nibutse abatabibonye cyane bavyibagiye twebwe twarigeze kuja ku butere twamenye yuko hari ahantu habitswe ibigwanisho byinshi twagiye ku butere nakema amagambo radiyo yose icyo gihe amaradiyo yose yaraje n'abo mashirahamwe yaraje n'abanyepolitiki hamwe baraje baca basanga ikizu kininiya cyuzuyemo ibigwanisho ibyo bigwanisho byari byavuye hehe byari muri imwe Pacifique ikavuga ati bazanye inkora zishika 40 dufise abapolisi n'abatashika 200 rero bijya bigwani abyita ngo nibisiga jewe nababwiye yuko bijya atari biba byateguwe nukuri abarundi batigwanya ruharabe iyindi nzira yofatwa kandi bagira ibiganiro hanyuma dutake amakungu yemeze Burundi baje hamwe twumvikane twuhaje igihugu cyogarukirwa abarundi turagowe n'ukuri impangira ngo musobanuriye bariko dukurikirana kugira ngo batahure abo bantu Petero Nkurunziza yavuga ko batoshobora bari bande yavuga bajya basoja ba kera yuko ngo ataganya abandi basoja nibo bita base alliée ni ukuvuga tujya mbona kure bariko baraforoma kiri bahondese niyo yari kuza ari base alliée none ubu bamwe barabishize mu mategeko nibajya rero Pacifique avuze bariko baraforoma hariya ngo baze ikindi gisoda nicyo rero yita base alliée niwo mugambi babandanije abandi yavuga ko ari uko akabazo kumbure kuri mwese ngira mutamakero Karaveri Mbonimpa muraza gutanga ukishura ngira mwarumvise mbere ni inkuru yanditswe na Fokode umukenyezi yitwa Berize Kaneza yakora muri poste yari yarejejwe ariko yahitanywe n'ivyo vyaturitse mwarumvise kandi havugwa yuko aha abakenyezi barara hoba hari hashitse amabombe kuruta handi sinzi uno musi ko uko vyifashe ngira muri aprodashi no muri Fokode muraza kwishura ico kibazo mukanya mugenzanje Alice yarabajije ikibazo c'ishumbusho amabombe yarasohotse agenda gwa mu makartier menshi y'igisagara ca Bujumbura amabombe y'igisirikare amabombe ya leta mbega amategeko avuga iki mu gihe abantu bahuye n'isanganya biturutse ku bintu vya leta reka mperi wanyu Petero Karaveri Mbonimpa sinzi ko akabazo mwakumvise Petero Karaveri Mbonimpa ngira ngo twaka Pacifique atangura kwishura turagana kuri Mutama Mbonimpa mbona umenga ntariko aratwumva ego Pacifique ngira muba murishura ego ikibazo cyanyu nacumvisemwo ibice bibiri bikomeye byose hari ikibazo ca mbere uyu mukenyezi Berize Kaneza yahitanywe n'ibi vyaturitse bigaheza bikaja mu mpimba kiramugwako nabo kiramwica uyu mukenyezi akavugwa ko yari yaburanye yari yejejwe n'ubutungane ariko yejejwe ntiyarekugwa muravyibuka ko tumaze gukora n'ikiganiro kijanye n'ivyo nyene ingene abantu bezwa ntibarekugwe kenshi uko usanga bimera
bavuga ngo isentare ikurikira muri parike ngo bunguruje, ngo kubera ko bunguruje uyu muntu nace aguma apfunzwe. Hari n'igihe muri za parike bakora ikindi kintu no kwita ko ari tricherie sinzi mu kirundi ko umuntu yocita c'ugwenge, aho baca bavuga ngo basohoye ngo ordonnance de réarrestation. Donc bikitwa ko procureur atakiri ko arakorera ku mutahe wa mbere wafashe uwo muntu, bikitwa ko yaciye asohora umutahe ugira kabiri umutuma aguma mu munyororo. Sinzi ko ivyo byose byaba byarakozwe kuri Belize, ntavyo nzi ko boba baciye bunguruza